Selamat datang di CV Kios Mesin Media. Jadi hari ini kita mau uji coba mesin pengayak kompos atau sortasi kompos, atau bisa dimanfaatkan sebagai sortasi untuk atau ayaan pasir. Jadi kalau ayaan pasir nanti mesnya beda. Ini untuk kompos kita gunakan mes 6 ini. Nanti untuk hasil ayaan keluar di sini untuk partikel lembutnya, kemudian untuk partikel kasar di sini. Mesin ini digerakkan dengan engine bensin 5,5 HP, digerakkan dengan gearbox tipe 50, perbandingan 1:30. Untuk transmisi kita gunakan gear set. Ya, berminat silahkan WhatsApp ke 082138161990 atau ke 087739688150. Itu cara penggunaannya.